Delfi militaarpodcast. Eriväelase jutud. Ainuke lihtne päev oli eile. Iga päev algab nullist. Tollalise tüdrukute ajateenistusse minek oli ikkagi nii uus, et minu jaoks tehti üks kabinet vabaks. Kompani ülema abi löödi oma kabinetist kahjuks välja ja mina kolisin sisse. Et see ei olnud nagu kuidagi mu soov ja kaader tollal ei osanud ka kuidagi käituda selles mõttes, et ma arvan, et nad tahtsid luua kõige paremaid tingimusi kõikidele ja tollal oli see jah nii, et mina olin täitsa eraldatud oma rühmast. Ma ikkagi mäletan, et SPK rännaku ajal, ma ei mäleta isegi mitu kilometrit see meil kokku oli, aga mäletan, et paljud poisid läksid poole pealt ikkagi minema, sest ilm oli selline karm. Mm-hmm. Aga ma mäletan, et seal mingi esimese päeva õhtul, siis mõtlesin, et tõenäoliselt mu sammi ei juba selliseks, et poisid ütlesid, kuule, anna midagi ära, sest sa täna kõige aeglasem. Ei, et lähme lihtsalt edasi. Ja siis ma mäletan, et rännaku lõpus seal mingi võru kuma juba hakkas paistma, siis tõenäoliselt, ma ei tea, 20-15 kilometrit, siis oli mul see, et kuulge, lähme ruttu, saame sauna puhkama ära, et ma arvan, et nagu füüsilise poole pealt mul ei ole kunagi... Aga varustus, sest et varustus kaalub kõigil täpselt sama palju. Mm-hmm. Aga väikestel poistel on ju ka raske. On. Ma arvan, et see teenistus aluse peal, laeva peal, selle juures ongi kõige keerulisem olnud see, et sul ei ole mitte mingit privaatsust. Mm-hmm. Et sa oled kogu aeg väikesel suletud pinnal, kogu aeg teiste meeskonna liikmetega koos. Ja sellistele võib-olla individualistidele, nagu ma natuke olen, siis ei ole nagu kõige meelsam paik. Delfi militaarpodcast. Eriväelase jutud. Ainuke lihtne päev oli eile. Iga päev algab nullist.